4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex. 7, 8, 9, wat soll dann haut an eiser Wonnerwallis sinn? Komm, oh, wie sëtzt dann do? Dat ass awer en décke Geesseboxo. Wat ass denn hei dranner? Häls du deen un? Oh, an nach e klenge Geessebock. An e Buch iwwer déi 3 Geessebéck an den Troll. Hm, da komm mir gi mol kucke wou esou en Troll wunnt. Ha, ënnert enger Bréck anscheinend, gell? So, Lumpi, du hues bestëmmt den Troll gericht héier. Wou ass en dann? Lumpi, wat war dat? Géi sich, sich! Ah nee, et war awer keen Troll. Dëst ass d'Geschicht vun deenen 3 Geessebéck an dem Troll. Dräi Geessebéck hunn op enger grénger Wiss gewunnt gehat, an se hate schéint gréngt Gras. Et gouf dee klenge wäisse Geessebock, de mëttelgrousse bronge Geessebock an dee grousse Geessebock mat deene längsten Haren a mat deem längste Pelz. Enges Daags, nodeem déi 3 Geessebéck déi ganz Wiss bal plakeg giess haten, woren déi 3 nach ëmmer hongreg. Hei ass kee Gras méi fir ze friessen, sot dee klenge Geessebock. Mee do ass awer nach schéint gréngt Gras op der anerer Säit, sot dunn dee mëttelgrousse Geessebock. Komm, mir ginn iwwer d'Bréck op déi aner Säit an da friesse mer dann do d'Gras, hm? sot dunn dee ganz grousse Geessebock. Fir op déi aner Säit ze kommen, fir déi schéin gréng Wiss kënnen ze friessen, hunn déi 3 Geessebéck missen iwwer d'Bréck goen. Mee ënnert där Bréck huet e béisen alen Troll gelieft. Hee war gréng a béis a voller Pelz an en hat schrecklech schaarf Zänn. Grrr, huet e gegrommelt, dës ass meng Bréck! Oh nee, hunn d'Geessebéck gesot gehat, wat maache mer elo? De béisen Troll wollt se net iwwer d'Bréck goe loossen. De klenge Geessebock war clever an en hat och vill Courage. Kuckt mir no, huet en zu senge grousse Bridder gesot gehat. Hie war dunn einfach iwwer d'Bréck getrëppelt. Stopp! Ween trëppelt dann esou iwwer meng Bréck? Ech sinn et, de klenge Geessebock. Ech wäert dech friessen, wann s du hei eriwwer trëppels, sot dee béisen alen Troll zu him. Wannechglift, iess mech net, sot dee klenge Geessebock. Waart, bis mäi mëttelgrousse Brudder hei driwwer geet. Hien ass vill méi grouss ewéi ech an du kanns de méi vun him iessen. Grrr, dat ass an der Rei, du däerfs iwwer d'Bréck goen, sot de béisen alen Troll. De klenge Geessebock ass dunn einfach iwwer d'Bréck getrëppelt. Als nächst koum dunn de mëttelgrousse Geessebock getrëppelt. Stopp! Ween trëppelt dann do iwwer meng Bréck? Ech sinn et, de mëttelgrousse Geessebock, sot en dunn. Hei, dech wäert ech gutt friessen, du wäers gutt schmaachen, hahaha! Wann ech glift, iess mech net, sot dunn de mëttelgrousse Geessebock. Waart, bis mäi grousse Brudder kënnt, deen ass nach vill méi grouss ewéi ech, du hues de vill méi dovunner, fir deen ze friessen. Ok, da loossen ech dech alt och driwwer goen, sot dunn de béisen Troll. Dunn koum de grousse Geessebock getrëppelt. Stopp! sot dunn den Troll. Ween trëppelt do iwwer meng Bréck? Ech sinn et, de grousse Geessebock. Huet dunn de grousse Geessebock gesot gehat mat senger däischterer Stëmm. Dech friessen ech! huet deen alen Troll du gesot gehat. Den ellenen, gréngen, béisen Troll mat senge schaarfen Zänn koum op de Geessebock zougelaf. Ech wäert dech friessen! huet e gejaut gehat. Mee de Geessebock, deen hat guer keng Angscht. En huet einfach seng Stier gewisen, en ass gelaf sou schnell wéi e konnt an huet den Troll einfach vun der Bréck erofgestouss. Platsch ass et gaangen, dee wor an d'Waasser gefall. An dunn ass de Geessebock einfach weider iwwer d'Bréck getrëppelt. Dee grousse Geessebock war dunn einfach iwwer d'Bréck gaangen, bei seng Bridder. Si hu Gras gefriess. Déi 3 waren immens, immens frou. A vum béisen Troll huet een näischt méi héieren. Jo, dat war d'Geschicht vun deenen 3 Geessebéck an dem béisen Troll. Lo maache mer e klengt Quizspill. Weess du nach, wéi eng Faarwen d'Geessebéck hunn? Jo, ee war brong, déi aner zwee ware wäiss. Sou, lo has du e klengt Bild gemoolt op der Säite 28. Wéi eng Wierder passe bei dëst klengt ronnt Bild? Gréng, Gras, Gruef. Jo, zwee Wierder passe bei dat Bild, gréng a Gras. Jo, well d'Gras ass gréng. Gutt gemaach! Kanns du dech dann erënneren, ween als allerleschten iwwer d'Bréck gaangen ass? Dee grousse Geessebock, de mëttelgrousse Geessebock oder dee klenge Geessebock? Jo, et war dee groussen, deen als allerleschten iwwer d'Bréck gaangen ass. Oh, lo déi allerlescht Fro. Wéi e Saz ass richteg? Den Troll fält zum Schluss an d'Waasser oder de Geessebock fält zum Schluss an d'Waasser? Jo, et war den Troll, dee gefall war. Jo, an deen huet een herno och ni méi gesi gehat. Du konnten d'Geessebéck d'Wiss gutt a Rou iessen. Ech hoffen d'Geschicht huet der Spaass gemaach a mir héieren eis geschwënn erëm. Äddi, bis geschwënn!